Ok, tutan i ka chim dingmi cu kan thawk ko hna lai. Facebook belte a tlangpi ka ṭial rua lo, a tlangpi kha form in si kaw, ok, a tlangpi ṭial lo si ko seh, ok. I minute hi so 1 le minute 50 ka thawk i pakhat le nga li si i minute 5 pakhat le nga nga ka hon ka thawk lai. A aw he pehtlai in a aw kha a tlamtlin lo ahcun zaangfahnak tein comment ah rak ka ṭial piak law. Atu i ka tuahmi hi YouTube he Facebook he si i a aw kha tlawmpal te computer he Voi ah aa peh dih tikah khan tlamtlin lo deuh sual ahcun a ti comment ah rak chia chih u law keimah nih ka thah. Ok, zaangfahnak tein comment ah aw kan in zoh ko hih. Ok, Biak Za Lian ka lawm. Tutan cu comment zong ka vun rel pah lai. Amah belte cu caan hi set up ka tuah ko. Kei cu Live si zongah minute 30 cung cu a kai hrimhrim lai lo. Mah ruang hin live hi ka chim duh lonak a tam deuh a ruang cu a caan a saupi kho zapi kan pe kho lai lo cu ruang cun. Ka biachimmi khi minute 30 cung a kai bel lo. A pakhat pahnih ma um bel. I 30 tang peng kha kaa tinhmi si. Atu live hi minung hngah le ṭukṭek ah khan minute 5 cun vaivuan ah minute 5 a si lai. Minute 20 hrawng lawng hi biatak tein chim caan cu si lai. Ok, ka lawm. A ṭha ko na ti caah ka lawm. Bawi Za Lian, sorry. Bawi Za Lian, nai kha min kha. Ok, si cun tutan i ka chim dingmi cu Chin cozah timi a pehtlai in Kawlrampi huap in tlangcungmi pawl an i hruai ning in Chin cozah hi Kawlrampi huap in a fa ma a ngan ma hmailei zeitluk dah a biapit timi ka vun chim lai. Cu dih hnu ah tutan cu AA lei i a pial sualmi kan unau pawl tlawmpal ka vun tongh hna lai. AA pawl kha a pa i aa ruat i AA lei i a pial sualmi pawl kha ruahlopi in Laimi vialte nih thihnunnak a phak tikah kannih cu Laimi kan si ko, Yakhain kan si lo an ti tikah AA lei a ruang phunphun ruangah CNA, CNF ruang i lungfah ruangah, untuan ruangah asilo ahcun mah le pengtlang ruangah asilo ahcun mah pawcawmnak tuah AA he aa fonhmi pawl kha a caan lio te i khua kan ruah i Chin lei ah kan kiar lo a si cun nohsawhnak caan kan nei lo kho men. Hawihrang, Aa-hmung, VC, VCVT. Okay. A ka zohmi nan cung kaa lawm. Okay, si ahcun minute 2 aa duh. Hi minute 2 cun ka thawk lai. Pakhat le 50 in ka thawk i ṭukṭek ka vun tuah in minute 8 a kal cang i pahnih bak in ka thawk lai i minute 20 ahcun ka ngol lai. Cu ruangah cun live hi tlawmpal te cu caan khi ei caah khin a zohtu nan zapi zong caan ahcun hmaikhan in si lo. Mah karlak ah request tuah theih hngalh nan duhmi hal nan ka duhmi cu zaangfahnak tein comment ah vun hal khawh si lungsau tein minute 20 lawnglawng chim ding kaa tim lai i Chin cozah Chinland Council hi zeitluk in dah biapi ti Kawlrampi huap in zei level dah si lai timi le cun AA lei i a pial sualmi kan unau pawl a caan a tlin sual tikah Laimi pawl nih cun Chinmi kan si ko an ti tikah no nan soh manh te lai ma timi kha tlawmpal ka rak chim dingmi si. Minute lawng te ka zoh ko minute 1 lawng aa duh. Minute 1 aa duh i zei paoh siseh minute tlin ahcun ka thawk lai. Hi tu kei ka caan hi zapi nih manh lo caan si Indiana time cun 1 le minute 59 si. Indiana time in pahnih ah ka chim lai i mah hrawng hi cu minung an tlawm lingcing khi si. Sihmanhsehlaw a hnu ah a zohtu an te ko lai ti ka ruat. Awng Ceu, Ceu Hmung, okay, aa lungsau tein. Tutan ka thawk ding cu khi CDF Hakha Sport pawl khi CNA a rem lomi an si. Lungrawk tuk an si. Okay, Thantlang Hakha cu CNA suttung a si. Okay. Kaa lawm. Joshua Zakhe Thang. Zakhe Thang. Okay. Hi CNA cu Kawlrampi huap in theihmi a si lawng si loin vawlei cung ram zeimaw nih theihmi a si. Cu ruangah CDF le CNA pawl hi cu ka vun chim lai i a fiang ko lai. Cun zapi lungthin ah fiangmi si ko. Emergency caan a dirmi CDF le a zungzal te a hlan te a hmunmi CNA te hna cu tahchunh phung zong a si lo i naite ka chimmi ramleng vuanci nih K3C a tonmi hna zong kha vun pehtonh a si ahcun K3C ramdang nih hriamtlai phu pakhatkhat a ton hna tikah khin a ton hna hlan ah khin an hnulei background vialte zong a theih dih pinah anmah K3C hmunhma zong khin minung a thlah dih cang hna, a hmuh dih cang hna, a confirm dih cang hnu hna a tonmi si. A tonmi hna khi cu a theih cang hna nak confirm a tuahmi khi si mi khakha ramdang i an rianṭuan tawn ning zungzal a si. Cu ruangah cun CNA le CDF te hna cu tahchunh ding si lo. Amah belte CDF zong kan ram ca nunnak pemi rianṭuan vemi a si tikah khan anmah kha an thachiatnak cun chim awk a ṭha lo. Amah belte cu a cunglei hruaitu supporting team pawl nih khan tawlrel zia kha kan thiam hau. Okay si cun kan bia kan thawk hna lai i mah kha CDF kong kha kan vun zoh ṭhan te lai. Ṭha tein vun kan relpiak mi oh sorry relmi kha dih tiang in CDF kha cu CNA he zong um ti le one comment kal zong an duh lo. Cucaah CNA cu an dik lomi cu an ti. Pu Siang Kung khi CNA nih an rak vuak bal rua. Okay. Ya, a tlangpi cu a fiang ko. CNA, CNA, CNF ah CDF pawl an duh lo le an kal duh lo le an hruai duh lo kha. E khakha Atu lio i tlawmpal kan piah te hna cu si zei paoh seh law ka vun thawk lai i ka tar kit ah khan kan kal hna lai kan tlau sual ah khan tu hi 2 le minute 2 si 2 le minute 20 um khawh Okay si cun pakhatnak ah Chin cozah cu Kawlrampi huap in kan zoh hna lai i cozah kal ning hi tampi vun chim zong kha ka duh tawn nain caan ka ngei lo full time rian ka ve caah Hi Kawlrampi ah cozah a ngei bantuk i kan chiah dingmi hna cu Wah, Wah le Maila mah hi pahnih khi kan zoh hna lai. Wah cu UWSA nih an hruai hna i UWSA cu Wah ralkap ti khi a si. Cun UWSP nih khin uknak lei vialte an hruai hna. UWSA Wah ralkap an si. UWSP kha Wah hruaitu an si. Cucu zeidah si ti cun UWSA nih khan Taikhei Neme Lungthung Yi le Defense vialte kha UWSA nih raldoh ramri humhimnak le a herhmi security lei vialte kha UWSA nih ṭavuan an lak i annih kha cu Taikhei Neme Lungchung Yi Kakui Yi an rian an ṭuan. UWSP nih cun Aucho Yi, Taya Siyin Yi, Sipin Taya Yi, Yet Taya Yi timi uknak, hruainak le banda yi ti vialte kha an tlaih. Cucu Kawlrampi huap in tlangcungmi cozah ah an i ṭhithruai ning an kal ning si. Kha army si zapi theih si i kannih cu CNF, CNA si. CNA kha ralkap CNF kha ṭhithruainak lei si. Cu ruangah Wa cu UWSA kha ralkap an si, UWSP kha cozah an si i Mangla zong khi MNDAA khi Kukan ralkap an si, PSC khi Kukan hruaitu. Cu ruangah cun tutan ah Chin cozah le CNAF ah zapi nih kan i fial lo cu zei dah si ti cun CNF kha Chinland Council ah aa tel lo ding ah kan ruah. Mati khan si lo. CNA kha ralkap dothlengtu, ramri humhimtu, ṭaihkheih kakuai nemi lungchung hi a si. CNF cu aucho yi, tiah si yi le sipin taya yi ei ti bantuk phaisa lei lutchuak vialte tawlreltu, biaceihtu, ukhruaitu ding khan si. Cu ruangah cun tutan ah Chinland Council hi zeitluk dah biapi ti, zeitluk dah lianngan ti cun Kawlram pumpi tlangcungmi level in a kalmi si. CNF upa pawl vialte le a leng i ramkhel upa pawl a leng i Nangayi Kawngsawng pawl kha fonh in Chin cozah timi CC Chinland Council timi kha dirmi si. CNF cu ukhruaitu, biaceihtu kha pawl khan si mi cucu CNF le ramkhel thiamsang pawl a leng i upa pawl, bawi pawl fonh ah khan Chinland Council a si. Cucu Chinland Council nih cun zeidah tuah ti cun Aucho yi ti i ni sipin taya yi bana yi ya vialte kha biaceihnak le ukhruainak le law le upadi le khua le sipin le vialte kha Chinland Council nih a tawlrel lai. Cucu Chinland Council ahcun CNF le ramkhel upa thiamsang phu kha an i tel lai. Cucu tlangcungmi vialte Kawlrampi huap in hi an kal ko. Cu ruangah cun Chinland Council cu Kawl ralhrang bantuk in CNF zong nih Taliban nge timi kha a thei lo. Kawlrampi huap hrimhrim in MNDAA cu Kukan ralkap an si, PSC cu Kukan thihruaitu an si ko. Wa zong Wapi tuai silung ni nge yi an ti i ma cucu zei nih dah hruai hna ti cun UWSP UWSP cu CNF he khin aa khat. UWSA cu CNA, UWSP cu CNF, CNA cu MNDAA he aa khat i CNF cu PSC he aa khat. Chim duhmi cu CNF kha hruaitu cu tlaih si lo. Cucu CNF le a leng i ramkhel nainai tama hruaitu pawl kha ei fonh ah khan Chinland Council si. Kha ralkap uknak um ne maw zei maw kha cozah a kal ning hrim si ko Kawlram pi huap in. Cucu nih cun CNF le a leng i nainai tama hruaitu pawl phu ṭengnge pawl le upa pawl fonh ah khan Chinland Council si ma cucu Chinland Council Chin cozah nih cun aucho yi vialte ṭawan lak dih lai. Tia si yi vialte aucho yi timu ukhruai ning upadi training le biaceihnak le a chunglei sipin taye yi vialte ṭawan lak dih lai. Cucu a kal ning hrimhrim si ko. Khoika poah a hlei in Kawlram pi huap in zaangfahnak tin comment kha ka bia dih caan lawng ka rel la ka bia pial sual lai e. Cu ruangah cun a thei lomi tampi nih CNAF hruaining cu ralkap uknak bantuk ti a si nemmam lo. Kawlram pi huap hrimhrim in Wa cu anmah tein uk cozah a ngei ah kan pom hna. Anmah zong cu Wapi tuaisi lung in ti Mangla zong mah ṭhiamṭhiam. A hlei in cozah ngei cangmi Kawlram pi huap in Kawlram level in ka chim. Cu ruangah cun Chin cozah Chinland Council timi CC hi Kawlram pi huap in a dik bakmi le a fair bakmi a fek bakmi si. Cun a feh zong fek lai i a kal zong kal peng dingmi si. Kawlram pi huap in aa kalhnak pakhat hmanh um lo. Kawlram pi huap i a kal ning hrimhrim si. Cu ruangah cun CNF le ramkhel na ngai khawngsawng pawl fonh ah khan Chin cozah a si. Cucu Chin cozah nih cun Banayi vialte zong a tawlrel dih lai caah mah ruangah cun khoika dah kan thawh kun lai CNA a si timi biahal pawl zong kha Chin cozah dohkalh a duhmi le CNAF sual kawl a duhmi pawl an si cu. A fiang tuk. Chin cozah nih thawh laimi cu Chin cozah nih cun bia upadi biaceihnak le nawlngeihnak vialte ukhruai ning le banayi vialte khuachung tansinyi vialte le zeizong vialte lu uyi vialte tawan Chin cozah um cang caah khan thawhbur vialte zong kha Chin cozah lut lai mu cu Chin cozah nih cun a herh le CNA ca cuzah CDF ca a fiang tukmi khi dik. Cu ruangah cun mi Chin cozah timi CC hi Kawlrampi level hrimhrim in tampi ka rak zoh ve cangmi si aa luainak pakhat. Amah belte hi pinah hinak i a thei deuh kho le a fiang deuh a chim khomi ahcun comment zong rak ka bawm law cucu al awk a ṭha lomi al khawh a si lomi Kawlrampi pawt Wah cu tain tiang hmanh a si i wahpi tu si lungi nge zi timi cu UWSA nih tlai lo fiang tuk ko UWSP nih tlaih i UWSP cu CNF he khan aa khat ko. Cucu UWSP le Naingai Khawngsawng pawl fonh ah khan wahpi hi cozah a si. CNF le Chin dothlennak phu Naingai hruaitu upa pawl fonh kha Chin cozah a si. Cucu nih cun uknak vialte le upadi vialte le banayi vialte an tawlrel dih lai. Kha dih hnu khan tikhin a si sining a buk. Cu ruangah cun Chin cozah kong hi voi tampi chim ding ka duhmi le kaa tinhmi a si natein caan zong cu ka ngei lo. Cun keimah hi full time in rianṭuan vemi ka si caah ka chim cangmi zong um. Cucu cozah pi a kal ning si i Detantara auhchuah hi vialte zong kha cucu Chin cozah nih khin a dotdot in uk ding si. Cu ruangah pe a ṭhet hluttaw auh hluttaw timi sining te hna ummi khi a si cu. Cu ruangah cun a hlei in thawhbur kong zongah khoika dah kan thawh lai? CNAF ah ma, Chinland Council ah ma, CDF ah ma timi biahalnak tuahmi pawl kha rak hal ti lo. Chin cozah um tuk caah Chin cozah nih khan Banayi zong kha Chin cozah chung khan Banayi lei kha tawlrel tu um lai. Upadi yi ya cu ruangah cun pei a hlan deuh zongah ka rel ka rel bel cang kan rel piak bel cang hna online in. Himi hi Chinland Council hi zeitluk in dah a thawk ti ahcun a hramthawk i an tuahmi hrim ah zongah khan atu in Kupiang yi kala le Tuhlai yi kala in dothlen lio i law le upadi an suaimi kha dothlennak a dih tikah remh i update i ser remh ding siam remh dingmi te hna a ṭha tak. Cu ruangah cun Chinland Council Chin cozah chungah khin Biaceihtu phu vialte zong um dih cang kha. A relmi nih cun an thei lai, a rel lomi kha a buaimi kha an si i titi bia kan chim tikah khin a thei lomi le a buaimi caah khan kan chim i bia ngaimi kha a theimi le a buai lomi kha kan si hoi i mah zawn te hi a buai thlak rih si zei ko siseh law a thei lomi le a buaimi pawl caah khan kan chimmi si. A ngaimi tu cu a thei deuhmi le a buai lomi kha kan si hoi i cu ruangah cun Chinland cozah Chinland Council chungah khin Ṭaya in sihni cheu in khin a phunphun in um dih i rak rel chih u. Buai awk pakhat nih um lo cu ruangah upa deuh ti kan ruahmi hna zong nih khoi ka cun kan thawh kun lai Chinland Council cozah te hna kha bantuk kha a ṭha lomi si. Okay, mai vial kha siseh law pakhatnak ah fiang men lai ti ka ruah. CNA cu Kakuayi Neme Lungchung yi le Teikheyi pawl khan si. CNF cu Rocho yi, Taya yi, Sipin Taya yi hei ti bantuk pawl khan si. Cucu cu CNF cu tu Chinland Council CC cu si. CNF lawng kha an i tel ko cu. CNA kha ralkap kha an i tel lo cu. Ralkap uknak ṭhiamṭhiam kan timi khi CNF nih tel lo. CNA nih tel lo, CNF khan si ko. Cu ruangah cun CNA le a leng i ramkhel bu fonh kha Chin cozah a si. Cucu Chin cozah ahcun uknak, biaceihnak a phunphun bandayi tiang kha um. Mah vial kha siseh law amah tiang cu a fiang men lai. CNA cu Chin ram ca i Chin ralkap kha an si. Cucu hlanlio tein a rak dir lengmang i atu tiang zongah Kawlram pi theih le vawleicung zeimawzat nih theih si. Cu ruangah cun Laipi zongah K3C ramdang nih an tonmi hna kong he pehtlai in ka chim. CNA, CNF hi ramdang nih an hmunhma tiang an zoh an theih dih cang hnu hna ah an tonmi hna si. Cu ramdang pawl riantuan dah a si. Ramdang pawl nih mi pakhat an hmuh an ton tikah tahchunhnak ah refugee si ahcun refugee pawl Malaysia register ah kan tuah ti ah khin UN kalnak kan ngah hlan ah khin a kan tuah hlan ah kan ram Kawlram tiang khi an phan i zei bantuk tuanbia kan tuanbia vialte le kan hmunhma vialte khi an hmuh an phak dih hnu i hi cu refugee taktak an si ko ti an pom dih hnu lawngah register kan tuah. Register a kan tuah kan hmuh kan tonmi khi cu confirm tuahnak ca lawng si. Cu ruangah naite ka chimmi K3C zong kha K3C ramdang vuanci nih an hmuh an ton hna tikah khin khet tiang zongah an minung an umkal an phan dih cang ti hna. Cucu ramdang pawl a hlei in US rianṭuan dan si. Ramdang minung nih K3C CNA ma CNF a ton tikah a ton hlan ah zeidah tuah ti cun cucu CNA CNF i a dirhmun a tuanbia vialte a theih dih. Amah hmunhma zong a va hmuh va phak dih hnu ah hi cu ralkap taktak an si, minung taktak an si, a dik ko, a fair ko ti an theih dih hnu lawnglawng ah an ton hna. Mi khi an ton hna mi khi cu an theih cang hna nak kong confirm an tuahmi khi si. Cu ruangah an i ton cang hnu ah khan cun a ra thluahmah dingmi pro vei kha a hnu vun zul a vun zul dingmi process lawng khi a tang thluahmah dingmi khi si. Cu ramdang rianṭuan ning cu ruangah naite i K3C ka chimmi kong zongah khan kha bantuk a theifiang deuhmi caah cun hmual a ngei ngaimi khi si. Makha pahnihnak. Hi a pathumnak cu zei dah si ti cun AA kong kha ka vun chim lai i mah dih hnu cun ka bia kha ka vun funtom lai i. I atu hi kan theih cio bantukin Kawlram chungah hin PDF hi an ṭhawng ngaingai. Kawlram PDF hi an ṭhawng tuk i drone ngan pipi nain Naypyidaw tiang hmanh khin an lut kho i an tongh cang i mah hin kan ruah awk ummi cu miphun dang ṭhawnnak le thiamnak hi zeitik hmanh ah chim ka duh bal lomi si. Asinain kanmah lei i i remh awk thil tampi um caah khan ka vun chim phat lai. Okay. Lian Za Hmung, Sai Hnin Thang, okay, a ka zohmi vialte. Cun comment pawl hika hin Joshua Zakhetang Council dirhtu ah CDF pawl an i tel ve nain a tak in an kalpi duh mi maw okay. I CDF pawl hi comment tlawmpal te kan vun zoh ta hna lai maw? CDF pawl hi kan ruah dingmi cu mi tampi cu Chin ralkap caah nun aa pemi nakin lawlaw seh piatana phisinnak deuh i rianṭuan ding si. A tam deuh cu hal hna selaw atu i CNAF bantukin nun lamthluan Chinram caah a pe dingmi khi cu an tlawm lai ti ka zumh. Cu ruangah cun kan i pekchanhnak le kan kalning hrimhrim khi aa dang ko. I mifim thiam zong cun tampi lai, aa pemi zong cun um ve ṭhiamṭhiam lai nain zapi nih kan thleidan khawh thiam a haumi le cun kan balance thiam a haumi cu CDF dirhmun khi Yayi ca si. Emergency ca i lawlaw si i vun hmanmi si. GC ca a kal ding le a dir dingmi cu CNA kha si ko. Cun zei bantuk Chinland le Zoland an dir len zongah Chinland Council le Chin cozah kha a hmun dingmi zong cu a si. Okay, mah vialte si law a dang lei kan vun kal hna lai. Atu hi Kawlram pi ah hin Kawl PDF hin ṭhawng tuk. Hi zeipaoh siselaw Kawl hi miphun pi an si ve caah mi zong an tam tuk ve tikah hin an ṭhawn zong cu a hauh pinah annih cu khuapi le khualai um tikah electronic lei te hna khi a cawngmi tampi an um. Cu ruangah drone ser te hna khi annih caah cun electronic a thiammi cangmi ca cun a fawi tuk. Atu i Kawl pawl nih an hmanmi drone pawl zong khi tampi keimah zong nih research ka tuah i Tuluk pawl nih an hmanmi US hrawng zong a si ko dum titoihnak lo i nun kahnak, sikahnak le titoihnak pawl an hmanmi kalan 20, kalan 40, kalan 60 tiang a phor khomi drone a ṭhawngmi pawl khi an si. Khi pawl khi mah nih remote control ser in order i ser hmanh hau lo a fawi tuk ser ding zong a fawi te. Remote control kha mah tein i ser i khi bantuk a ngan pipi kha minung nih hmuh khawh lo a aw theih loin zuanter a hau. Tahchunhnak ah keimah cu hiti ka han kum ko i cucu drone nganpi bomb nganpi thlak khawh ding ahcun a aw ka theih lo a hau i a mui ka hmuh lo khawhnak a aw ka theih khawh lonak sangpi in ka zuan hau. Kha bantuk lamhlatpi control khomi radio line control kha ser khawh hau. Ma cucu ding ahcun a thilri kha fawi te ko. Mah te i control i set up khawhnak ding tu kha electronic thil kha tlawmpal thiam hau. A harmi zong khi si lo. A thiammi sinah thla hnih hrawng ṭha te i zoh ahcun a za tuk. Tampi zong cun hau mi si lo mi khi remote control tuah khawhnak ding cun anmah tuahmi zong khi rinh khawh a si natein radio line kha radio jammer, drone jammer mah hacker pawl a fawinak i kan chim si cun radio line pawl khi a ṭhawng deuhmi cu ralkap ta si cu bia. Hi ka zawn te ka bia siak deuh men le keimah zong hi drone hi tlawmpal ka zoh a si nain Saṭhawng i radio line kan hman ding a si cun radio line a ṭhawngmi cu ralkap ta a si, cozah ta a si. US te hna cun Kawlram chung lawnglawng khin zei paoh tuah khawh si duh pawn atu hi na cun Kawlram mipi nih ralkap kha thah khawh si. Mah zong ah cun phu tho lo, ralkap nih mipi thah zong kha phu tho lo bantuk khi si. Kawlram cu zei paoh tuah khawh si. US ahcun Strong radio te hna hman ding ahcun ralkap ta si nga lo. Cun drone te hna khi sangpi ka zuang lai ti cun pilot license ngeih hau cu. Khi zapi nih thei lo drone drone hna khi ser khawh si lo ti an ruah cu a har lo har zong. Cun drone khi ser u si law hika hin hmannak zong lo i caan paam le tangka paam khi si. Mah ruang khin drone zong khi keimah zong nih khin ser lonak si. A ruang cu strong radio line khi two way i a kalmi talkie sawsawh pawl khi lamnai pawl khi cawk khawh hman khawh a si nain strong taktakmi pawl lamhlat pawl one le M in um khi pawl kan hmang lai ti cun a khun sawng hau US ahcun cun mikhil khi radio line khi US cozah ralkap ta a si pinah a sangpi ah kan zuang lai ti cun license ngeih ṭhiamṭhiam hau. Khi tiang khi Laimi tampi nih theih lo zeiti khi si lo phundang khi a si hrimhrim lo mu. Ngaimi caah khan laksawng bantuk ki chimmi si. Kawlram chung tu cun khakha na thiam ning paoh in zeiti paoh tuah ngah USA cun a ngah lo mu kha. A sangpi ah a zuang ding i tuah na duh si cun makha pilot kha license ngeih hau hoi. Hi zei paoh si seh law drone an thlak tikah a aw theih lo a mui hmuh lo i a sangpi khi zuan hau. Cu ruangah cun khi khi Kawl pawl nih an hmanmi drone man pipi khi US hrawng Tuluk hrawng i non toihnak sikahnak an hmanmi kalan 10 20 30 40 a phor khomi an si. Mah tein control sak khawh khi biapi mi si. Ka chim duh mi tu cu Kawl pawl cu khuapi minung le mipi in si tikah kha bantuk electronic lei thiammi zong um tikah an i foih te cang i a ṭhawng ngai i mipi rawl zong cun an lak. Hika zawn in ka chim duhmi main idea cu Kawl pawl hi an ṭhawng thluahmah cang lai. An ṭhawng ve lai i a hnu ahcun zeitindah an dir lai ti cun anmah Kawl phu tein an dir te lai. Cu ruangah cun atu tu tein kan i ralrin hau. Cucu Kawl phu tein an dir tikah zeidah si lai ti cun atu zong ah Kawl media ngan pipi nih tlangcungmi pawl kha interview a kan tuah, Yakhain an ṭhawn pawl, Yakhain kan tuah hna, Laimi an ṭhawn pawl, Laimi an kan tuah asinatein teinak taktak vun phan sehlaw Kawl cu Kawl in sa Kawl an dir ṭhan dih te lai. Cu ruangah cun kanmah atu lio ah kanmah Laimi teamwork kan hau. Kanmah tein i funh i i funtom i biatak tein funtom in rianṭuan kan hau. Kawl kha Kawl an kir dih lai. Naite kan kan pa Salai Bawi Lian Mang nih chim ko kha blood is thicker than water ti. Thisen cu ti nakin a chah deuh caah ti bantukin blood is thicker than water timi hi a mak taktakmi a si. Thisa cu thisa a si. Kawl kha Kawl ah an kiar te lai i an thiamnak le an ṭhawnnak le an power ah an kiar te lai. Anmah tein Kawl media pawl zong nih khin Laimi he Laimi he kan ti tikah khin Laimi kan sining khi Kawl sinah chim hrim zong khi a hnok lo. Kha bantuk khan Yakhain pawl zong an caan a phak tikah anmah tein an kir lai. Atu i lawlawse i CNA an lungfah ruangah mah ruang phunphun ruangah Yakhain ah aa kommi Yakhain khi ka pa i a si rua ti a ruat i Yakhain ah aa kommi MDF Mara cheukhat zong si seh mi zei paoh Yakhain he aa kommi Laitlang Chinram ah buainak a tuahmi le Paletwa hrawngah a duh pawl a tawng cianmi pawl kan rampi dothlennak a dih donghnak a phak tikah Laimi cu Laimi kan si ko an ti te lai. Paletwa hrawng ṭawngpai pawl nih kannih cu Chin kan si ko an ti te tikah nan hnu lei kiar manh lo ahcun nan vaivuan te lai. Yakhain pawl nih zeitin dah in tuah ti hna lai ti ruat. Paletwa pawl nih kannih cu Chin ah um ko usih, Chin ci ruang kan si ko kan pupa chan in kan ram hi Chinram a si ko, asiloah Yakhain ram kan um zong kan thisa kan pupa cu Chinmi kan si ko, Chin ah kan um ko lai an ti sual tikah Yakhain AA kha ka pa ei a si rua ti a ruat i Yakhain le a dirhmi pawl kha Noh nan soh manh te sual lai lo rak i ruat u. Tha tein khuaruah caan a phan cang. Atu ah Kawl pawl zong biatak tein an ṭhawng cang i a lai i ummi pawl Kawl pawl khi biatak tein ni ping ah zeipoah mipi hrat cu Laimi nih kan tei hna lai lo. Cun Yakhain cu Kawl he aa ral zungzalmi si kan rampi buainak a dih tik zongah Kawl nih hin tlangcungmi vialte hin ahodah na ṭhuat hmasa lai ti hal hna sulaw Yakhain ka ṭhuat lai ti aa thim hmasa lai. Tlangcungmi vialte cu Chin le Yakhain zong kan buai lai lo natein Yakhain nih a ṭangmi Yakhain kha ka pa ei si rua tiah a ruatmi Yakhain le aa fonhmi Laimi cheukhat pawl a caan a phak tikah cun Kawl nih Yakhain a doh tik zong an i tel chih lai i Yakhain zong nih khan zeitindah an tuah te hna lai timi kha nanmah tein rak i ruat cio. Okay, hika zawn hin chim ka duhmi cu zei si ti ahcun Kawl pawl hi kha bantuk an ṭhawn ca kan nih Laimi zong khi teamwork hi kan hau taktak mi si. Teamwork ti tikah keimah experience ka chim si ahcun keimah hi hawikom tampi ka nei lo i thil ka tuahmi zong hi keimah tein ka tuah. Keimah tikah tampi ṭhancho ding zat in ka ṭhangcho kho lo. Tahchunhnak ah mibu rianṭuannak zeitluk in dah ṭhat te cun meeting pakhat zong ah si ko seh, asilo mi kong pakhat kan ceih hmanh ah minung panga nih mi pakhat kong kan ceih si cun kan hmuhnak cio aa lo lo i keimah nih ka theih tukmi pa kong hmenh khi minung pali he bawmh in kan ceih si cun tam tuk a rak chuak. Ka theih bel lomi thil le idea le a phunphun a chiatnak a ṭhatnak meeting zong amah ṭhiṭhiam si ko. Issue pakhat kan ceih tikah minung pakhat nih ruahnak minung tampi ruahnak ahcun ruahnak tampi chuak. Cu ruangah cun Chin dothlennak pu CDF ca zong a si ko. Kha bantuk drone team zeimaw zeimaw kan tuah zongah teamwork hi a biapi taktak mi si. zapi bupi ṭuannak khi kan theihmi khi a rak tlamtling hrim lo. Minung pali panga he thil pakhat kan zoh tik ahcun a thei tukmi ka si ko nain a thei sasai lomi pakhat te nih ka theih lomi te kha a rak theihmi ka rak. Cu ruangah cun a biapi bak vemi thil pakhat si mah zawn te ah hin teamwork kan ti hnga ma, kha bantuk kha a rak biapi tuk. Keimah zong hi sehte pawl zei pawl ka sermi khi hawikom a thei hngalmi khi um hna sehlaw, rak ka zohpi hna sehlaw tuah ṭi sehlaw tam tuk kaa chap lai. Kum khat i ka thiam hnga dingmi khi hawi he cun hawi tampi he cun thla thum thla ruk ah kan thiam lai. Cu ruangah cun Laitlang le mi CDF zong si hna seh, CNA lei zong dothlennak phu paohpaoh zong nan ṭanṭi i nan um ahcun thiamnak zong tampi nan chap lai, nan ṭhangcho lai. Hi ka chim duh bikmi tu cu Kawl pawl kha khati khan an ṭhancho cang tikah a donghnak ahcun anmah phu te an dir ve lai tikah Laimi zong atu bantuk i Kawl pawl an dirhmun ah khin zeidah kan i lak lai ti cun teamwork in pakhat le pakhat kan thiam ning, kan thiamnak sharing tuah le i bawmhchanh kha kan i zuam cio hna kha a biapi a si. Kha bantuk pakhat le pakhat a bubu rian kan ṭuan lo cun kan theihhngalhnak kha a ṭhancho tuk dingin ṭhangcho lai lo i kum khat ah kan kal hnga dingmi khi kum hnih rau dingmi kan si. Cu ruangah cun a biapi ngai. Pakhatnak ka chimmi cu Chinland cozah Chinland Council CC cu Kawlrampi huap in Wa te Kokang te zoh zongah a dangdang kan chim ahcun a rauh caah a dikmi le a fairmi le a picalmi kalning a si. Under in atu in Kupiang Yikala, Tawhla Yikala in an ṭhen. Dothlennak a dih tikah mumai phungphai remh awk, siamremh awk tampi um. Tulio dothlennak lio i an tuahmi zulh awk tampi um. Cu ruangah cun hihi CC Chinland Council he pehtlai in a ṭha taktakmi a si. A thei lomi nih kan buai caah a si. CNF le Nangaitima ramkhel upa lutlai pawl fonh kha Chin cozah a si i cu ruangah cun Min Aung Hlaing bantuk ralkap cozah bantuk hruai ning hrimhrim lo. Kawlrampi huap in a fekfuanmi a picalmi Chin cozah a si. Cu ruangah cun Thobu kong zong buai hlah. Chin cozah nih uknak, ṭhithruainak, banayi zeizong vialte tawlrel lai. Cu ruang kha bantuk lei i a buaimi, a khoihverhmi pawl kha Chin cozah dohkalh a duhmi an si. Dohkalh a hau lo. Atu ah Kawl pawl an ṭhawng tuk cang. Nepiro te hna an phan. A hnu ahcun Kawl le Kawl kha an kiar te lai. Cu ruangah cun Yakhai lei kalmi hna zong rak i ruat u. Kiar caan a phak ahcun Laimi le Laimi cu kan i fun ṭhan dih te lai i nanmah lawng hnu kir manh lo, hmai kir manh loin khor chungah nan tla te sual lai ti kha vun chim ka duh. Okay, zei paoh siseh law tutan cu Facebook he YouTube he pahnih in live ding ah khan OBS le Restream kha ka hman hnik a simpit lo caah tiin a dang tete tu in ka rak lak i tlamtling lomi tampi comment thazaang a ka petu nan cungah kaa lawm i comment ka vun zoh lai i a tlang ka vun kawm lai. Tlawmpal te ka caan ka fial deuh rua. Comment nih okay, comment a tlawm. Zeipaoh siselaw CDF ah kan buai. I CDF cu a taktak ti ahcun fak deuh kan chim ahcun CDF i dothlennak i a um vemi kan fanau hna an ngaihchia lai ti kha kan ruat a si. A taktak ti ahcun a cunglei upa lei i sporting team pawl nih khin ṭhencheu kan thiam ngaingai khi a haumi si. CNA, CNF cu Kawlrampi Min Aung Hlaing hmenh nih a tihmat piumi si. CDF pawl hi cu Zawme Lung hmenh nih khin lamtlaumi pei tasakhan pawl tluk takah a ruahmi si. Cu ruangah cun kan dirhmun hrimhrim kha aa thlau ko. Zeipaoh seh kan rianṭuan ning tu ahcun CNAF nakin a hma kal deuh caan zong cu um lai. Asinain ṭhithruai ning le cozahpi le rampumpi le tlangcungmi phu huap in limhang ngei te kal ding ah le a fekmi dirhmun in dir kan duh a si ahcun CNAF ah khan a zungzal kan kal dingmi kha si. I tutan ka chimmi cu Chin cozah hi Kawlrampi huap in a fairmi, a picalmi, a dikmi, hmun dingmi le ram cheukhat le Kawlrampi theihmi a si caah hin thawbur kong zongah ukhruainak kong zongah buai ti hrimhrim hlah usih. Chin cozah nih Tia tuci zong aa ngaih ding hrimhrim a si. Bana yi zong aa ngaih ding si. Aucho yi zongah Sipin Taya yi zongah zeizong vialte tling tein tawlrel thluahmah lai. CNA tu nih cun Teikhe-yi, Kakuayi, Neme Lukchuyi kha tawan a lak zungzal lai. Mah cucu CNA a bawmtu kha CDF kha a si. CDF cu CNA he hmunkhat te ah raltu ti ding tu kha pitu sittu kha an si. Min Aung Hlaing nih aana a ting hlan in kan chim a si cun CDF cu rampi ral a thawh sual i CNAF a bawmtu ding lawnglawng khan si. Cucu vawleicung pumpi level le Kawlram in al awk a ṭha lomi a si. Cu ruangah cun CDF kong ah buai awk um lo. CDF cu CNAF a bawmtu a si. Cun Kawl minung Kawl miphu an ṭhawng tuk cang. Cu ruangah cun kan lungfim taktak a hau. Laimi kan thiamnak khi sharing tu a bu tein rianṭuan i Kawl pawl hi anmah le an nih an te lai i blood is thicker than water tiah kan pa William Mang nih chim bantukin thisen cu thisen a si ko caah ti nakin thisen cu chah deuh caah Kawl pawl kha an ṭhawng tuk cang. Nepiro zong an phan cang. Cu ruangah Kawl pawl khan mah tein dir te lai i Laimi zong mah tein kan dir te lai. Cu ruangah Laimi si tung i Yakhain a paih i aa ruat i Yakhain le a ṭangmi pawl kha atu te hin khua ruat u. Chin Brotherhood pawl zong tlawmpal te kan in tong ta hna lai. Mah nih pakhat hmanh idea zeihmanh he i ngeih tung lo i miopai nginawng aa maih nawl he i cawn i Chin nginawng tong phaw kan ing bak he sak. Minung timi cu a poisi pakhat, pasal pakhat, nusal pakhat si cun mi idea hi tampi i lak ding a si nain completely a zapi 100% a zakhat a zakhat dingin mi nawl i cawn te hna cu ningzak a si. Cu ruangah cun pasal nusal poisi taktak kan si cun kanmah idea hi hman ding si. Mi idea completely 100% a za a zakhat ningin va cawn i video i mah miphun nawhnak va pek kha biapi biate kan dihdonghnak kan phak tikah nan i ready manh sual lai lo. Atu ah Kawlram, Kawl pawl an ṭhawng tuk ve cang. Chinmi nih kan area kan lak ve lai i tlangcungmi dang nih an area an i lak ve lai. Kawl pawl nih an area an i lak ve tikah khan nak caan le ngaihchih nak caan chim ka duh khi dihnak CNA CNF cu Chinram ca i kan ralkap an si. CDF cu kan ralkap bawmtu an si. CC cu Chinland Council Chin cozah cu Kawlram huap in tlangcungmi vialte huap in a picalmi, a hmunmi, a fekfuanmi le hmailei zongah a hmun dingmi fekfuanmi an si. Cun Kawlram pawl ah Kawl pawl an ṭhawng tuk cang. Cu ruangah cun kan lungfim hau. Hi lak i AA pa i a ruat i AA sin aa fonhmi hna atu tiang khuaruat cang u. Noso manhnak caan, ngaichih manhnak caan nan nei sual lo ti kan ka chim duhmi si seh law pa Thank you for watching. Ka caan tlawmpal te kan share i hmailei ah kan i tong ṭhan te hna lai. Keimah zong experience ka neih lo caah OBS le Restream kha ka hmang thiam lo i mah ruang khan caan kha a sau deuh in ka vun lak a si. A hnuah mah nak ṭha deuh in tuah khawh rak zuam ṭhan ve lai ti kha vun chim ka duh. Thank you for watching.